Croeso i gyfadran y celfyddydau mynygiannol. Sioned Roberts ydw i, a dwi'n gydlynydd drama yma yn Ysgol y Creuddyn. Yn rhan o faes dysgu a phrofiad y celfyddydau mynygiannol, mae pynciau cerdd, drama a celf, sydd o ddraidd ein gwaith o ddatblygu a hyrwyddo a datblygu Cymreigtod a diwylliant Cymreig, sydd yn rhan annatod o fywyd yma yn Ysgol y Creuddyn. Rydyn ni fel cyfadran yn gyfoethog iawn o ran cyfleoedd allgyrsiol, wrth i ni gefnogi gwyliau a digwyddiadau lleol, rhanbarthol a chenedlaethol. Rydym yn cefnogi'r Urdd, yr Eisteddfod Genedlaethol a'r Ŵyl Gerdant, gyda chystadlaethau llwyfan a gwaith cartref. Hefyd yn gyfansoddi, celf a chrefft, llwyfannu sioeau cerdd, cyngherddau nadolig a teithiau i'r theatr i wylio amrywiaeth eang o gynyrchiadau. Os ydych chi eisoes yn cael gwersi offerynol neu yn awyddus i ddechrau cael gwersi, mae yna bosib gwneud hynny yma yn Ysgol y Creuddyn. Rydym yn cynnig gwersi llais, drymiau, gitar, telyn, mae yna ddewis eang ar gael, a byddwch yn cael eich addysgu gan arbenigwyr yn yr offerynnau hynny. O fewn gwersi celfyddydau mynygiannol, mae yna gyfle i ddysgwyr fagu hyder a meithrin doniau, fyddai'n galluogi unigolion chwilfrydig a chreadigol llawn dychymyg. Yn wythnosol, mae gwersi penodol drama, cerdd a chelf ar gyfer cyfnod allweddol 3, ac hefyd ein cyrsiau tygau a lefel A yn y tri ffwnc. Yma, rydyn ni'n angerddol iawn am roi llwyfan i'ch doniau a'ch creadigrwydd chi.